Tolu amo Radio Samoa kasilima ivokulu amo. If foi langa ngai toi fa telephone to le ring ola Aoauli Samoa lang mai momalo fa funga ele tu fa Aouli le su funga tru Radio Samoa tasilima eva tolu a moma lo le foi le favor ma lo foi le tama tai tu mga wenga pio to fi yelo to po ia malo o to malu ele ngata tono ni sila fa before ile la no langi a toi so se tru lava olo e ma wo me le tatu to fa wa le ding vai ngole Aouli ma lo le fai le faiva ma lo le o sai ya fa ma mai wingo le tawi manu ko nei le no fangalo ye le tatu official tu ya te lo nai so long le ya tatu nga wenga tu te ma faiva lo filima foi e pe ona finga ye ma lo tatu tro ile re ya so fa rele ya yelo na lo fo was fufa so le ding na sina lo winga afirma sida le so ata ya ja, fai uma foi le down le vai so le le pa mai le tlinga ya che le so no ri su tu langa le ma fia e monil fa ma no mon fa le so la ya to vi meni va pe foi e lona so ha le fio che yangal bana tasha va lua e molle tu ma to vela il programma le ma luo le tao e le ngata le so e va pe foi ya le ya va ya so a to ma no la on sai e ma lo foi le fa ma lo si tu ma fai va lo filima e pe ona fenga ya o le ringwa tu fi lo foi le ding va ngola Aouli lunga il programma la Fofogamua se io le tu live vai le fi video o da tu tala mai tu o le Pacifica male la no langi fa tasi mai e la sunga ya le tu savema il programma la nga i fo faiva o le emisiar programma tawa na o e mala tu la fono e le afia finei ona o se fa la lave matotia le tu lai mai dai Silvio Park e le Aouli na fi stemio na o on tu le yai ja ai fa wa tu pele tatu fa talo fa ile riva ngola Aouli e awona pa ia le tua o le nawa lava ta pena foi o la tu sa awa ia lana upfolfola il fa ngola riva ia so molo na du ba lo le talo e mano foi le fa mano losi e la ngante ile o tatu pa ngama sani tama matina ma tua fa tasimi tono mo malao ja, o nisi fo no fanga lo to si ai lo to soi fu mano lo ida fa yo nai te ba fu mai e ma o tanga se ngasi tono lu sila po at no e ma e fa tal fa tu le tatu to ya te o le ni fo i va ngole Aouli o le ale me o to avantui o le fa mai na i sta i le fo to ngali mo to mai tai fo mai po le na sa fa le valo fi ngalo wa e so on kango i fo i le benga o le o fi ngoto le sami ja, en Michelle me nai ta ole o le fasipo masima ja ma le ulo stamit ja po le tato ulu pua vo i se tu ulu fa fonga ngala tu ja ona i mea lava dai fa le tonu i tato ja ona ole na telefon i e le ja le faima fa va fo i le o ngamia ja wai e uma kulo fi ja ai sa wai lo tua ja ma ona fa fi tauli ja e malo la vai tu to fa malo si tu banga wenga e pe ona fenga yele malo shulu ja o me le ding vai ngola Aouli o e fenga wenga po le dai ave wasu malo lo ja yo le ave fa onga kongor kausanga wasu malo lo ja le e ole aso na fi mo tu tia le mele sa tu lai mai e dai le do fanga fa tonga i Mount Wellington le do fanga le wa fa ngoina o Sylvia Park ja, mai o le whanamlavila le na whanaina i leo leo se ali i tolu se fulu ma le tolu te usanga le matua. O le nei ali e sua whaia ha pai Ropata Clyde o tene. Ja, mai o lo ta o mai lea i lunga o nisi o li poti le so. O le nei ali, o lo o whaapea lea o na tatala mai tua, ma o lo o whaapea lea o na nofo wa aia. Ia o lo ieila na curfew fo i lele. E mawhai ei o na whelua. Ia koe fo i le whale i le tau le fitu le fiafi. Lono winga o le fitu le fiafi anga i le fitu le tai o e sa hanga alu i sisi mea.
Ma o le li potila nei mai le staff.co.nz o le ua wha iloa mai ai le so. O le nei ali i e tolus fulma le tolu tau sanga o lona matua. Ea mai toa lima lana whanau. O le tala le dai pe o le ta ua mai lea e lona toa lua. Ina ua wha maunia le umai o lona soifua. I le aso nafi ina ua whanaina le leo leo ina i le no whanga leo whatonga i le Sylvia Park i Mount Wellington. O le ni mata upu, o le mata upu sa whaapele o na amata mai se tasi o whale e whaata weimo meo whana e ta ua o air rifles. Ia po whana fo i e whao ngā ili ea e whanai ia le puru whana. Ia mai sa whaapele o na liputi atu e le tangantai ana le company le ina i Mount Wellington lava. I leo leo, ia le sola i o le li i lea, ma le whana e le ini pulo i e tutoni. Ina ua whapela o na whaitulinga leo leo ma le ula le i le asona nafi. Sa whapela o na aluantui o i se ta'vale. Ma whapela o na maua i lunga o se island fo i lele po le polokasi ma fo i lele o ngā tonu o le awala tula tātu i nā. I le no whanga whaatau lea i Sylvia Park. Ia, ma sa whapela o na aluantui lo ma le li i le aluanga i tutonu o le mall i le teimi leo. Fai maila o lalo le overpass fo ilele o le awala le alu ilunga o lalo le pito ilalo tutono o le mo. O ina le na mawantu e lo leo le ula lea. Ia mai o lo whanga solo yesu su enga na mutanga aluenga i le teimile nei. E le mawhaiona whai se tātou whai. Unga na pauna o le tala leo wha mauni a mai. Oa maliu le na whanaine leo i le aso nafi. O te manatua le taimi na siringi ai fo i le sunga i le Lisantinis ia tumarwao siki a su. I mata upuna fa penei po o le a le taimi. E whaatanga i nai wha le tula fono. Ona a apa ia le matanga aluenga o leo i mene i o a upenga malosi. Ia mai o i e tāua i le melea. O lou tango fo i le e tu ese se me se hafoi. O i ele me whaiona e whaongaina. Po o le alko i ngā whanga, fo i le whamai e meta alo po le air rifle po se whana, e le o se whana fo i le pālo na pu. Whamai i le teimi tupu i whaala wala whapene, na pāua le mea le tamu whai leo leo e whai, o le pui puia, o tangata lau tele. E le o se teimi le tausa i le antua i leo leo, po se whanga moi, po le alko i ngā whanga ngai ia te oi, na pāua le mea, o le pui puia leo le sango le mu o tangata lau tele, whape foi. E ala matanga alwenga o leo. Ea, e peila o na uta watu. E matautia so le whamai e toa tolu le au whainga alwenga. Mai le whale o loa leo o le Gun City. I nā i Penrose. Le na whai ala tutulinga. Whamai o le Aoauli whapene i anafi. Ai amatalo matulinga le walina. E fiula le au whainga alwenga e kuri. A ua oso le tanganta le tono le tabale. Ia masola i se mai e loa i nā i Penrose. A nga i mai i Mount Wellington. Ia o inala lena o mai e lo ma leo leo. Whai maa la tutulinga. Wha o ngā mai ai ma le Eagle helicopter. Le sa wha o ngā ina tuli e le tawa le leo le Suzuki Swift. Ma ngā ia tuai loa ina i Sylvia Park. Sa wha pēr leo na wha pāpai leo leo ia pa o le tawa le. Ia ma sa wha wawa tuai pēr le tulinga. Ma ho o tuai loa le ka pakai pi o na o ta ua. Ia. E o mai le te minei wha mai ele mai loa. Ia ua maratua me wha pēne. O le ua umaratu pura wha alabilavi. O la fo i wau fo ina le fso swani fo i lele tau le mafu whau. E le ngata i ali i leo leo ia na tupu ai le wha alabilavi anafi. Ai wha pe fo i ale ainga o le ua whano le soi fua. E wha mai se lenga o le tua i lea ainga. Ona o le tulanga fo i lele pe ona o tau. O se mea tupu wha fua se. Ia. E tatele fia whai. Ia se tala. Ona o le ani i lea o lo whai mai le tala i le poti leo te whai tau o tuaine. O lea o lo o serve lo na community sentence. Ia pe oro whai atu. E tā o le fitu le fianga i le fitu le tai au ia lo na curfew. Ia po lo na wha salanga. Ia mai sa whaongaina le electronic monitoring. E wha maoni ai. O la ilo na whale. Ilo na tuatusi. Ia le nei ali. Ia mai foi. O le teimi le na whai e tūlinga ma leo leo. E le o ilalo o le curfew po le wha salanga foi le tawina no foi le whale.
I le o ngā tonu le aso le pe o le tūlai mai ei le whaafita Aouli. Ia mai e tō tele tangantana iei o i le mō le aso nafi le te mile tupu mai ei le whaalawe peita. Whaatai o le ana o le tō tasi le tangantana na mai mau le soifua pe tasi le soifua mai mau. Ia o le soifua lava ua mau le nā soifua. Ia te ula ia malo mawhauwhau ilele. O leo tino fune, ma o mawhauwhau, ma o tū whesili. Po o le a lava le mea. Po o le a lava le mawhua anga. Nā lai o na sola le neiali. Ma le a whana o le air rifle, mai le whale o loa. Po o le mea o lai ilo na mawhauwhau. Whai atu i fo. Po o le mea o lo na mawhauwhau, se whai ni ala tūtūlinga ma le au whai ngā ruenga. Ia toi whai mani ala tūtūlinga ma malu o le malo. Ia o siona pona. Pe iai pulufanga, pe rengi pulufanga. Ta o tulo le tanganta lai whenua i malawhana i nofuanga whai tele whapea. Ia ili nofua, ili matanga aluenga o leo. Ai, o lo o wha ngā solo i eile suenga i le teimi le nei, mai ili te iona vave o na umala taloanga i le mata upulea e pei o na wha ilo mai lea i le so. Ai, au tātou taladoa i le mata upulea. O le fu i wasau i tua malesi tala. Soli, o le fu ina iei se isi whaafita Aouli. O lea sa whaapelea o na toi tūla i mai fo i le so. O lea e wha mai le whamatalanga. Ua maua fo i asa tasi o tangata. O lo o whaamaruolia i le no whanga leo le Gun City. E pei o na ave e sea mai e le nei ali i ana nafi. Ia lea air rifle po le whana lea e wha ngai nai. Ia le ea e wha e afo e pā i le pu. O lea o lo o whaapea mai le whaamatalanga. O se tangata o lo whaapea leo na whaamaruolia. I le no whanga lea sa whaapea leo na fo. Tupu mai ele whaalawe lea sa nafi. O lea lai whaapea mai. O se tangata o le nanga i atu ia malu o le malu. Tolu tawa leo. Tolu ambulance. Lea sa whaapea leo nanga i atu lea i le mata upule i le afo. I le so. E pe ona ta ua mai le tātou li poti. Ia mai makau kia fui le koe ngā mea. Ia le te tātou wha tali. Ia wai o wha o afo. Suenga wha pede. E le vave ona maua ia sona i unga. Awa e le ngata i le suisoina lava ia o le mata upu. Wa le ua maua mai wha amtalanga o le niali. O le niali e whailon tō luamalan whana o tō lima. A whai o le tūlanga na o le na serve lana kimu. Lona whaasalanga i lo lantu wainga. O lea lava le mea. Ua lai o nālu i o. Alu ngau ia wale me mo muale na. O le ngau i le me le sawhai. O lo ngau i. O lo sola i se maile i se whale o loa po se au aunanga. Ma se o loa e patino i le nā au aunanga. E au noa ma se whaatananga. Ia po le tongina fo i o lona tau. Ai, o le whaiti o laltina. Le tō lua o le li i lea wa mau le soifua. O lana whaitionga e pei o na tuuina mai. Pe whea la langona. O le matanga aluenga o leo. E wha atatau. Ia te ia ai maise ia le la whana ua toa lima lea o lo pula mai mata. Wha mai lana wha matalanga e pei o na tūsia le ilunga o le benga te whailangi le staff New Zealand. Ai sea lava na whanai i auti. Ala le mena le whanai ia le vai. Ia po se mea wha pena. E le ngantainea, o le fo i o lo o ia whaapea mai. E fua le i whaapatalanga ia na au mai o i le afo. I o i le whalele na ngau ia mai le air rifle. O lo whaapea mai ia. Ai o le whana, e le ini o na pulu whana na saumana ia nafi. Ea, o whaapatalanga ia i lunga o le tinga. O whaapatalanga ia i lunga o le nutu momoia o le loto o na o le mawhtanga mo tusia. Tano whai i le whana. Tano whai i naita maiti. E le ise lanto wanga sala a le ua mawhati ai fua i. O le susu e ngala po ai sa o a o ai le i whai ale mea sa. O la ua wha ngā sono i le teimi nei pe ona amatalia mai le aso nafi. E le matanga aluenga leo. E le nganta o le susu e ngā o le sori ngā tūla whono a le ali i le sa whai. Ai olo i ei fo i le vaenga wha abitoi tutonu lava i o le matanga aluenga o leo. E su e inai. I la tau ia po o le manu o le mano, le ana ia whanaina le ali i lea, na mafuai o na malipu. E tele muli mau le na whamai, e wha tolu lava na pāle whanai lea so nafi.
Ia, o te leilo po le ale vava maole li ile mana malu o le malo, te leilo fo i po le asenga i inga le ali ile sa fai, na mafuai o na fana e malu o le malo. Ai a fai fo ila, o lea sa iai ia mo meo cameras fo ia a malu o le malo i le teimi le sa va tino i le ngalwing. O lono winga, ia, o le ansila sila o mo iai na, ia le vaenga su ele fa toa le matanga al wengo leo leo. Ina ia fa mautino. O lea sa muli ta ia manu o le malo, ia le tula fon. Awai, ele fa pia a leo leo. Ia nga pule ia leo ilanga ia me fai. O lo o ia tula fon. E lima ta ina i tulanga fa pia, i le taimi, e tula i mai yang. Ia, o se tala fa no nona. Wa amanta i le tato mafutanga i le difo i vaengo le Aoauli. Ai ile tai ona leila ile malifo mai ole tu o le na tu te tala nai fai te to o le no fuanga po o le shopping center i nai Sylvia Park o lo famele mutanga wengo leo o lo o saunga le mu ia ma o lo ye fo ila ia malo le malo i nai le no fuanga a wala vole fa o wina le ala tu su enga ia ai le ngata fo ile o le fa mountaino le saunga le mu o le mamanu le tudu i le tula i mai fo i o le ia fa fitauli e pe i o le mauai ia le a soifua ia ma ese ai fo i o tātou langona i le riva i tau o le tausanga ia e le nganta fo i le fefe i o le tangata i alu e fa tau fefe i o le tangata fo i ngā ruenga i o i le mō ia o te leilo i ei po ani langona o le whanau pe au antu fo i ai o ia au ni me fa pene ia sa lava tula i mai tonu o le tātou tonu nei o New Zealand ai a o lona tupu mai ia tātou te langona umalava ia le langona o le feme mea ia fa pe fo ia le mau tonu male fefe fo i le sitei ia e fa miselanga ngole tua i nei fa na masi ai ona o lona tūtanga tale ua whanor soifo le tau alanga a solo mona e whaatatau i le alofa e le mawhai e vai e te leona tine ia ese o le uo ia so uma a o le uso ia so vale na o le Samoa e tua i le
Hi everyone, New Zealand's 2026 general election is coming soon. And this time it's different. You now need to enrol before voting starts. We're out telling everyone, aren't we, pup? Remember, if you want to vote, you need to enrol first. Do it by 25 October at vote.nz. If you're already enrolled, you'll receive a pack from us soon. Just open it up, check your details are correct, and you're good to go. Brought to you by the Electoral Commission. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong i ta iwa yaso, lua va yaso. Pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afi. Tele la alai au kilani i saute, vili mai loa, i le olua tasi fa, fitu lua selau. Po le olua o, fa lima, tasi lima tasi. O e sauni malanga I Samoa. Maratua lola mana rento solo o maua iso o seitu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiura piki la taavale mai le malaiwa le whale o lopo o whangalii. Whapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo I le whalitali malo o lo e whamautu ai. Ai ngā whaabitoa. O lo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se whaalawelawe ai o lo iai le whaamama avenga. Maratua lo iai le tātou account in New Zealand. Pe lafosa o fo I le moana rentals e whaonga ai le Pacific Easy. E whaonga ai lau credit card e whaatino ai le tongi na o lo sa. Mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau. O tasi ono po onu mera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o I le moana. Pe asi siane I le tātou Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oi. Au e malanga asiasi I Samoa. O te ngana unifo, whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental, ma whaongalau Community Services Card, e se iai lau nifo I le nao le whase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai I le Papa Toe Toe Dental I le lua fitu valu, wha tolu o le tua tusi, tolu fitu lima, Great South Road, Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental, smile every day. Eva mai pea I le radio kasi lima I wakolu a mo. Ole chimla wala wansi le radio Samoa le divang ola so le utoi se fulu male family utona tale ole July tolu talo si ole da utonu mala manuia le pa ia fo I o matua ele kan tele a jamale mala wale nanga ia tui piki le fana wa onga I le tu wa yo onga I le reia so for raile wa I le se paka e afo I sanga le mu ia toi le mawai sa wa sala Yeah, well, le tupa mai magwana me o sala le veng tau le tonga ta le tau le soifo. Ai a koe alwa ko male sana oka. Yeah, o lo winga wo misi le drive mo ma le drive mo. A talavan to le divang la Aoauli Rachel Sifa mala inga nai point England tinaya sina leo. Kidney. Yeah, mala kamaleo ka kiana mika. Yeah, man, lola va chaile ma chomai. Ele ding foi vai ngau Aouli ba yane po la se tamo tanga e fa tal ele tu wa tu na yalo mafana ile le yawo Mami
mami foi le o siva on ka ko ke le ko ika ay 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 ese que puele lue mai siva awa mami le kai kai ika e fa una mai o le musica o ka ko se le fai meica la mami siva mai uanga o la upele se kilo mai uanga o la upe la rosa sala le manoni una o te wina da ay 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 ese que puele lue mai siva awa mami le kai ika e fa una mai o le musica o ka ko se le fai meica e ka siva mava lo solo ia tau tuna tau siva fofua o lo o siva tu foi o tua awa lava nei e vave fa tali mele tata vale ole o lo fai le coloca o manere o e fialu le palola ay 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 ese que puele lue mai siva awa mami le kai ika e fa una mai o le musica o ka ko se le fai meica Uso, mai Aouli wo singo wefa. Angi mai le savili, I le tui matu, fa alomoina, ona malu. Ako fa atali, I le fa atali pasi, le taimi, e mana vai oi hani. Ua te aole ono, ua na olo unofo ma le popole. O si o uloto, vili lau telefoni po ua e mana. Ai tali, ele fa atau vai fala. Ua solo le falute, ua malo si le tupe. O fea e a lea rofa, I lo tau tonga ua manu malo. Whaao sosoga, o fea e a lea rofa moni, se ia o I le o ti ua sui ai lo tau fi. Se ne wefa toe fo I mai, e wha tau whanu ai, tupe mawa e te sa o roto ai. Tau vai fala, ua o valo leanga, tasi la upaanga. La petimu e whaatau a uapa inu, o panko ma ufi whaalifu. E tau si ai la ufana, ma o si o uau, a olea, ua e tau anau. E te whealua I solo pei o el se ti apolo. Vai lo isu e whai ma solo. Ua solo le falute, ua malo si le tupe. O whea e a lea rofa, I lo tau tonga ua manu malo. Whaao sosonga, o whea e a lea rofa moni, se ia o I le o ti ua sui ai lo tau fi. Se ne wefa toe fo I mai, e whaatau ta whanu ai, tupe mawa e te sa o roto ai.
Ia wa foi le ngano faka mana ngai le faka wai ya. Vai o le faka wai fala ngai tu leila na vai o lo winga. Ia e matalai. E lua kwa vai makule ia kwa ma le faka wai fa. Ono midu tuna tane o leng tulai tolu tala mai le Pasifika male lanola. She lived on the bones just to follow a dream she had to find. She came home mad when she follows a dream that's on her mind. I see the boat on the river, he's sailing away down to the ocean. Where to? I can't say. I see the boat on the river, it's sailing away down to the ocean. Where to? I can't say. I waited for her such a very long time. Don't know what for, 'cause I should have known when she left on the boat. We weep no more. I see the boat on the river, it's sailing away down to the ocean. Where to? I can't say. I see the boat on the river, it's sailing away down to the ocean. Where to? I can't say. When I move, you move just like that. When I move, you move just like that. When I move, you move just like that. Oh yeah, hands on the sicky right there. Put your hands up. Okay, put your hands down. Here we go. Oh, put your hands up. Okay, put your hands down. Here we go. Come on, put your hands up. Okay, put your hands down. Here we go. Come on, put your hands up. Go, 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 go. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give me. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give me your love, oh your love. Angel face, I love your smile, love your ways, I like your style. What can I do to get closer to you? Don't think twice, I'm counting 10. Don't take advice, don't ask me when. Just come my ways and you kiss me and say, hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give me. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give me
I had my share of losing, for they locked me on a chain. Yes, they tried to break my power. Oh, I still can feel the pain. I can feel the morning sunlight. I can smell the new moon hay. I can hear God voices calling from the cold sky's black way. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains so high, when no one can say my freedom away. When no one can say my freedom away. When no one can say my freedom away. Okay, put your hands down. Here we go. Come on, put your hands up. Let's pop in the mix. E whaatal whatu I le neia sapareile se whapoponga fo I o talafou a le Radio Samoa. O le asia singa le ni Presidente o Lucia o Vladimir Putin e Kuril Islands o se motu e whaatuntonu e Moscow I le Pasifika a lo fina wane fo ia ia pani wane e aiman te te e le whainga maranga atua le ni Presidente. Briptia de CNN I le so na asia momoe Putin se whanemai o le whareia ma se aonga I le motu matarano fo I tangata no. Awata were di potereitu I sauta le motu o lo fina wane ia pani o lato o lo iaia ia tatau I rea whaai tu rea whaai ngoa o le Northern Territories. Whai maina abe sea le Soviet Union ia motu mai ia pani I aso whaai o le tawarona rua o le rarangi mai reito iai lava sa marienga o se whire mu de vao tunu e rua taru mai rea taimi. O whaeroa lai na minister vai pafo ia pani o Toshimitsu Motengi e matua te te elo lato o tunu I le maranga ane o Putin I le motu ma ia wheawa I fo I le ampasa o Rusia I le ofisa I Tokyo e whaeroa iailo na te. Ta ua fo I le ripoti se tariane le ofisa o Rusia I Tokyo I whaasea ia e whapea wa malamalama o leitu I saute o Kuril Islands o se vaenga o Rusia. Ma le whai malangane o Putin o whaai unga ua whai e ona taitai e le awa noa na whaatara noa mai isi se te mai whafo. Whae ro fo isa finangaro le pāre mio I Japani o sāna e taka ichi le mata upre nei whapea e na te retaria ina rea se singa Putin ma o tue whao popo atu fo I marea mawhatianga I le tūranga le o lo ieiso o tanga o tunu e rua ona o le mata upu I a Ukraine. I ena langi mali pate mai e to spulu balu o lo manunu ai au fiaide to o lua e tinga ina manuanga ina ua whaale tonu se no fo afi po le train I le tu I sauto ene langi ma o mi ai pa se tonu o poto o le train na whaale tonu ina ua tupu le whaale lave. Pai mai di poti na ave umale au manunu ai wharamai mo tong pitinga ma nanga I ane fo I le vaenga o leo tine mu umale ta avale le wharamai I le no whanga na tupo I le whaale lave le tu I sasa o Sussex pe amare fastfood lima maila mai le tu I saute o Lontona. O le whaamtalanga me le ofisa o leo whaeroai o se whaale lave tele le nei watula I mai ma ua ave sea umamai le pase se le train pe amare se lauri masfulu ma ua toe fo I o lato ainga. E reo manino mai le teminei le mafua anga le whaale tonu a uta ua o poto e tolu muri o le train le ana afia ma anga I ese mai male awala o le train ma lo o wha o pea I le so suenga. I Thailand, talu mai le whaale le vasu talu wai I Thailand nena mariri waitanga te to amalu ma le tamaitite se furu whātau sanga na toe whana e ia lava ua whaeroa le whainga malo ua wha amaru sia nei ana tūla whono I le mataupu tau ia upenga e maisa I whana ma pe mita ma whaiei ona uumia se a upenga. Wari ptia le CNN le vasu nei whaamtaranga ma le pāra mio le atunu o Anutin Chandra Kool ua whaia sana whaatonunga I sui o le malo ina ia sira tutoa I tūla whono tau le pule ina o whana ma ia whaia ngai o inga talawhea ngai mo le puipuinga o so tangata.
Whaamarasia rea sia e ofisa o le malo o mata upo e whaatatau ia I rātou e umia whana ia whaamauti noa o loo tau sisia tū la whono. O whaeroa tasi le miliona le tupe Japani wa ioina e whaamatu watu mo a inga o I rātou e toa ono ua maririu. Whai mai whaamtaranga na mō mōwhasioti le se fulu whātau sanga lea na iona grandparents I lo lātou whale e no fwoi maia a ngā ia ne rua I lea onga ma whaho o le oti I tangata to ono ma muria I aito e whana ia lava I le whaaraflawe lea I lea so whareile talu mai. O se ri mere steto Victoria I Australia le ua manu maloto o tasi le whaeronga e 2 miliona o le talongo le Powerball ina ua whaataura na pepa e toe o nai se kone se I le loto. Ta ua le 9 News o le tangata lea mai la Trobe Valley e na o ia ua mawaina le whaeronga mua le se I le pōna pō. O le whaamtalanga e whaapea toe tolusu 5 se kone ta puni le se I e whaatau lua malana pepa. Wala watu iei sui o le tālonga e whaeroana na malo peitai na matua I whaate ia o ia ele tali tonu. Whai mai e le masani na tā alo le tālonga peitai na ia avenu mera o aso whanau o na ainga lea ua whaamni ai nai. Whaeroa I ripoti o le mai o sana malanga ta amiro le rangi o le aia whaonga I lolo na malo e inivesi mo le lumanai o na ainga. Ma le talamani mai Samoa, ua li patiara pai New Zealand Pacific I le so se li poti wa ta waile pueina ma le whai o mōlianga whaasanga I le taitai o le tuangai I Samoa o tūra e pasa I le maniere ngoi I le asona nafi o noro o fita waina o mōlianga whaamtalanga tau whaaleanga whaasanga I le pāre mio le tunu o lauri ale male atoa le Watea Smith. Whamaira Radio New Zealand Pacific, sa whaero atu leo a Samoa ia I la tau na tau fiatu le epa mo le 2.5 tu la, ma tau tatala I le tau ana leila, ma o whaero fo e tu le epa I le ripoti la valea, o tau mo whainga uma ia e whaafire mua ia. E peo na sira fia e le totere o le masino a Perila na avea ia le pāre mia tui la epa I le whaamsinonga o na o whaamtananga sa whai e le social media tu a ia I le pāre mia maisi minista I le whaongasa se o tu pele malo. Na whaatunui na ia le whaamsinonga tui la epa tau fia le toi whai o ni whaamtananga whapea pei tai u ta ue le ripoti sa toi lo tēla mata upule I se whiro inga matu stala I le aso na nafi. O le whaamtalanga atu le epa pe o na riputia, sa whaelolo na manatu I mata upu, ua mae o na riputia e le au whaasalalau. Tala ia le video Samoa mo le nei fo I aso, manuia tele le whaeunga le vai aso whaasoi foia. Ua mawhai ora au da atu le tala o le tau I aso taitasi ona o le langolonga mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le dawa e whafonga I soto tonga nao tātou tala mai e turo o le Pasifika ma le lalolangi e pio na whafonga tātou man tāpreina. E le whale tua I Miriama la toa po mari le rifo I vaeng o le Aoauli. A whainei musia o la mwhena tua whafonga I le tulai wha I le awhia whidei. E mo timidei ia ua fitu malafa midu tebute nele I tulai tolu whaatalo whantua I mātua langata I leo le whana wa onga le dau tu wa onga o le rifo ia so for reile e ma le rifo ia so malo la tomaiti lo sa ia onga e a mai la la onga le ia so sa tomo le lisa e tine le le e a fa mau le lo fuspau to ton o le tota avale pele yanga ia tu mo ai ngolo fa mu bai e to inga so voi leva pe nei te fa ye foi le lo tama po lo tira e ma ye la skuli me mekdan ai fuala le penga le ia mea onga o le diva ia sopili ia ali tamaiti ia okay ala ngai antu le poana nei mo au ki lani fa mai fo I tolu va vasolo I wanga soviliangi mai le tui sonte o le malu il poana nei is fulu tikeri o le temi nei o le mafanfana leo lo iai se fulu ma le vanu tikeri o il fama boyo la ngoto le la ile to is fulu tolu bidu tele chulai ono ile fiafiana nei o le venga mo le aso a taiao e o soane le la ile famidu te ai le fitu le taiao o mei a woa mai o no tolu vava solo fo I wanga so really fapele ona angi mai le tui saute sifo o le venga mo le aso samo au ki lani e ma tele ina langi le lei se I vanga na ina I wanga e ono tolu vava solo I le Aoauli e mo so really me le tui saute I se sifo o le venga mo le aso ngafua o le venga so fau fa mai a woa mai ono ina I wanga e o antu I taimi o le Aoauli sa vili o le angi mai le aso ngafua mai le tu I saute
Whaatalo whātua ile ni ringvaenga o le whiawhi Samoa iwa miru te ute ai le whā. Au teila bau te mai lunga o le tātu wala leo le tasi ono tesi ma le tasi whāmo I Samoa. Whaatalo whātua I fui le uso ia pese tā AUG. O le rao lau whaimala ngātu I Samoa I le ringvai taumuru ia li ia whainga mano longa. Fuafuanga fo e pi o na whenga iai. O le vainga mo le so I tūmua I Samoa ma tele ina le leiwinga o le tau. Mai ono yeina timu I lunga o antu maunga. O le tala fiafiele o yeini lapta inga mo Samoa. O le vainga mo tele I sala whai. E ma tele ina le leiwinga o le tau. Mai ono yeina timunga I lunga o antu maunga. O le vainga mo atahe au ma le aso sai Samoa le ama tele ina le leiwinga o le tau. O le vainga mo le aso ngafua I le vainga sfo o le a le leiwinga o le tau. Se I vangana ai nei timu. O le tūlanga nai pioni e winga o le tau I le so mo le whai unga o le vea so. Peo rau te mai lelo fisa o le va ai tau o wala va I alo no fosi la fia. Ea ma whai ia iau fuafuanga. Ai le wha pe fwoi lele pule oe ai whai mei fuafuanga le tau ia oe au. A e fia I lope ono lo fia lo fale I lo lunga. Si aki lo whanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si akilo to atu si pele ono a fiango fielo mau tai lo longa. Talanoa ilo ainga I me fai pe ama mawhati munga. Fa ama mama tewo tu ama ota. Tatou tele pule le tau. Ai mawhai una tatou sa uni mo fisuia ingo wingo le tau. O lo sa onga le mu I taimio lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ole was full tasi do to tenele to line to lo vatala van to ai telinga ya awi matangi ya loto tulia. Ya malana fale askulimi vol di vai con la woli malo le gan we malo le fio le fiva. Ole asofa now ole atali ya Luka. Marugi tele le wa sofa na wi le so I bawa ni si tau sanga se tele fa pene I alo whaangana mai au mātua mau mana iau tei e va befo I le tau ainga a toa lava I mangele e mi se ia lau tina ia whale tonu tali aoa e a luka whamai io e umaloa avi o e kai o I fia le fortuna e whai ei singa wal ale o le tina ia Masano ale lunch, welo, ai, awe ke pole. O ngā waka penga iei nei o mātua fo, o no, e isilo tamariri. Luka, happy birthday. Fia, o lo uloto, ile manogi o le puata unofo. E ono mea tele ai su ia I saufa a solo. Fia, o lo uloto. Manogi o le puata unofo E ono mea tele ai su ia I saufa a solo Whaapea o le teine Le la le leifa ole ole E matatata e tumu I le taufa
Attention all Bainitoa, saving the world. Thank you for showing up for your family and community every day. We appreciate you. But even heroes need checkups. Your next mission? Protect your future with regular breast screening, because a breast screen today can save your tomorrow. If you're aged 45 to 69, book your free breast screen with Breast Screen Aotearoa. Call 0800 270 200 or visit timetobreastscreen.nz. E whaingo whielo o langa, pe ale leila o whaaperetania. O tala ina neia wanoa e teles talai I le Dynaspeak, moa o onga whaaperetania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pesi ti seni New Zealand foi. O le a amatalia wasenga I le aso lua fito o Julai. A whai e te au mau I Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, whaapea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e wsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi. Betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. Avia maua sosa, Omega ka, Diana knowing oa, Omega ka, Sabale tau mofie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, pole telefoni oiva lua vitfitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka. Umalole keisile Omega ka. O fiatu factors yono no ngā tope uma. Ai asa tupa se whaipaiponga. Pili laiti po oso whale motu. O le Trust Finance Mortgages ele ese tutonia lato workers. Mana au noa le onwa o, whalua lua, o lua tasi. Betanga iane I le trustfinanceMortgages.com. E iaia inga whapitoa. Trust Finance and Mortgages. Finance solutions you can trust. Ole wa sfulu malavalu minutu tenele tulai tolu ile tuwa yo onga le fanau e au kilani nei toe fa malo toe ma tuwa langa te leo avita le umalava le nanga ia toe piki le fana wa onga toe siaki ane ola tu fo sipa u fo ile ia woli ele tuwa antu mo ainga olo o fa mulibai le ning fo ivainga ole woli tamaiti so swani yo mantua e faile kuka le fia fidei ma le fai mo le via soa ya ma enjoy le mo le mea le weekend yo ai le va benga o le Facebook o ye le aku ele va benga le YouTube ma le Xbox ma le PlayStation na tamaiti Lealo ali I kupo le sava, uso ali kaua.
le ba. Ya que se li guapo. Ya le mea. Luma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Melo lima, melo lima, melo lima. Luma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Melo lima, melo lima, melo lima. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que tuele, luma esiva. Awa amamile, kai, kai, ika. Efa ongamai, ole música. Oka cosa le fai meika. How I feel like
She took it by henna, henna. Aiko ane. Come on, fina, anane. Chuck him on, finane. Sing that song for Captain Jack. Aiko ane. Sing that song for Captain Jack. Aiko ane. Sing that song for Captain Jack. Aiko ane. Pa vivenga sui viviloi mole na yalo mafana wi ai ngolo fa mole bangi le diva ngola Aoauli ola so for wele de ya so sfun mole fa le dima sido kuso lua filo no wa fa tonu le July tonu se venga le di talonga ole fa ungo le di fo ya so mo lo si le fia ele imruia to mafinga le Penrith Panthers yo fa ma lo 12 for le tu ya Miriam malala tu tampo inga ja ua ua fele ele koai ele penta ai ole talonga Panthers e ono Roosters e se fulu malelua ole talonga ile poana ni ole to yele si Eagles male Dolphins ile tulai valu taule se fulu ole Bulldogs male la BT ole lima ile fia tayao le ole afito yele Sharks male Raiders afole fitu le poa tayao ole awale Eels le fa solo nga ikua ole avtawi male awale Cowboys ya on tobolo ngalo talonga ile poa tayao ile 5 minuto te ile afole iva ile poa avtawi ile Warriors male Broncos mai ai tona ile susama samdinga lo tu 4 ile July 5 ile 50 ole avtawi ile Knights male Titans ja, maar de channel moet moeilijk le fia sale 5 minuten te eiling July onno le afito yele Tigers male Dragons. Ja, ka ko nga ia kulola ia le. Ka ko nga ia kulo. Ile tulanga pe ona yai. Ja, le jam single NPC le lo fanga solo tono New Zealand ba faina e mai mo fuai. E lunga lo penga te fa ilangile le tvnz.co.nz. Alle Port of Tony Wellington name North Harbour ayola ta longa Wellington ne fitu North Harbour e fa se fulu male fitu. Ja tanto wanga i twele il poana ne o leo le afito ye Northland Mataranaki. Oyale ile fulu midute te ile fitu ile fiafi. Ole Aouli anta ya Victoria Canterbury ma Bay of Plenty le 5 minute te ile lua ile Aouli. Au ki lani o le apingi ma Hawke's Bay i le 5 minute te ile 5 ile fiafi. Ma le talonga mulibuli le po antao. Ole ata aloai manua tu ma Otago. O Canterbury o lo ia le talita o le avoi Renfrew Shield i le taiminei. Ja, original tato talonga i le fai ngole diva yaso. Awala walau mai mo malau tapo. Inga ia maruia foi le alo faiva. O alo matama whanau ia onga i so se talonga lava. O le a tapo ia tato mantua i le fai ngole diva yaso manatua. Tanga le wala au wha malo si au tonu ai au ai te wala au e fai fua lesi tamaititi ta alo. Ia pe fai fua tala o le laufali. O la ia le asosia laufali e wa ia laufali. Ia me faifona ave lau tu o lalo. Ia ave fo ia sau faitionga pe a mai ale talonga. Tau solo mua ia tātou le au tāpua i tātou mātua. Ia le fai o le tala e wha malu si awa i tutonu. Ai leo se tala e vevesi ai tau.
I'll ride for you. Push the negativity to the side for you. That flea love, that's on me. Your smile on point, that's on fleek. Hey, so baby, take my hand and let's roll. Let's roll. At the Maya DJ, be my way. Yes, we are. Now lay out to
tonu lava e toi ai sei si fainga tele awala le fili wana lepe tia lo ualo fafa Aoauli malelato tau mawhai e tinga le tele tala atanga ale mawhai talulo ualo nau le atu ana te si la fia mea uma Aluia oi oe asolean use umano ane tau taiale masa atonu lava e toi ai sei si fainga la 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 Just think a minute. It could change everything. Think a minute. You know, a tea bag isn't worth much until it's been through some hot water. Even gold is worth much more after it's been purified through fire. There's a saying in boxing, everybody's got a plan till they've been hit. Sooner or later, life's going to hit you and knock you down. Whether you get back up or not is your choice. Almost all people's successes are built on their former failures. A very successful man was asked if he had ever failed. He answered, only in life. It's our mistakes we can use to build a bridge to success. Your goal and dream will never die unless you kill it yourself by quitting. You don't drown by falling in the water. You drown by staying down there. Just like kites fly high because the wind pushes against them, people and problems that oppose you can actually help you succeed if you choose to believe and use it that way. There was a man who was the only survivor from a shipwreck, but he was able to get to an uninhabited island with a few of his possessions. He built a little hut to protect him and his few things against the rain and sun. But he built it high to be able to see a ship that might pass by and save him. One day, after he returned from searching for food, he found his little hut on fire, burning to the ground. But early the next morning when he woke up, there was a ship that had come in during the night. When the captain came to shore, he told the man, "We saw your smoke signal, so we came to rescue you." Everything this man owned had to be destroyed before he could be saved. Sometimes our Maker can even use our pain to get our attention, so we can learn our most important lessons for living successfully. So why not ask Jesus Christ to take charge and lead you through the hot water you're in now? He's the only one who can help you change your pain and problems into peace and prosperity for you and your family. But the choice is yours. Just think a minute. If you'd like Matango fie o ele ali La ei o ile mama Vi ia o ele tupu Vi ia o ele tupu Fusia ile mala malama
Le poni sa ua sola Nga te te le siu fofonga Nga te te le siu fofonga E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E ilo mai e ofo ngia oe Lo matai Ele mavai oia E tu maufa avava Mai le amatanga E oile ngata anga Le atua toluta si pa ia Tama le alo le ngaga Leona mata utia Le mamwe na fasia E ofo ngia oe E lo ali Ese mai e ofo ngia oe E lo mai e ofo ngia oe Lo matai Sili lo suafa Matawi ai vinga O te iwi ia enei E sili oe Sili lo suafa Matawi ai vinga O te iwi ia enei E sili E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E loa mai e ofo ngia oe Lo matai Ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E loa mai e ofo ngia oe Lo matai E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E loa mai e ofo ngia oe Lo matai Sili le ali Lo matai Le oe le ali Lo matai Mata uti lava oe Lo matai Ofo ngia oe le ali Lo matai So kumani na o pese tapuni le ringai ngola Aoauli ma le pese o fofongia oe mai le puni ala va ai tolunga toi le polkala mena o le think minute mo oi ma ya mai tato umala vai le ringai ngola so toi vanu minute ona ta leo le tula e fa All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasili mai vatolu amo.
Ya mole an tula ngang fau te tele Samoa i le tātou maftanga mai lewa le tāo na leila se uri me fo le rivaenga o le aso le asa ngana wa le tau te mali o le tala whiaunga fo i lau mai tau poto le tautai e le taimi e sasi e lana wa ai matu atu e te o i lau titi whaitapa mātou te manga no ai o lewa sao de mai le porkalame le ganga i fo whaiva ma le sunga iali a tau sa vema le porkalame le nei fo i fiafia o le emisia le porkalame al matanga alwenga o leo wa tasi mai le talenga i a tumarwao siki a su sunga le lisa tinia wafo i le whaalau talina o nisi o mataupu e ao o nau tātou i loa masi la fia. Pa maruga atu e malawhai ngā le niwa yaso i la vasinga ma fuafuanga o le awhenga iei me se ia sauni ngā lotu o le au le whale atuai le nuk o le tua i malu tāpuai. Tātou whelo iei le dawa i asfoi le alofa mlanga le o le tua. Ma da tua au whala au i so se mea te alu iei e malu ma avile radio Samoa. Ma wheel weekend alofa atu soifua. Ale penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia o passa vali le passina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se I fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata la tulele a omae mane ilano ole ni na o masia ukele nofo ifama pei tau langa o Samone ai mana tua pea o polu ole ingole o su o motu ele mawhai hama o nangalo le tape mali o mai singano o nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le masina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se I vai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata la tulele a omae mane ilano ole ni na o umasia ukele Wafa apea ona lawi loa
sambo Velanula nua Wapela nua Na abe ilelang Iyo Tapisa vali vali Uani malu leta uafia Ina uatua na iya tuolela Taua ni souzi ete tiua Tafao aneia Veliuliua Ile solo Tamaitai Sama libali Neile na ngandasi Sasala e manong yo na toula langani Mana